Сугун аргыстаах Тулалыыр бу кэритиэбин Сүрэҕи сүүйэр алыптаах Сахам сирин таптыыбын. Биһи дьиэ кэргэн аҕабыт Вячеслав Иванович Казанов ийэтэ Дьосковская Надежда Петровна, аҕата Казанов Иван Иванович. Кини буоллаҕына Нам селотугар төрөөбүтэ, аҕата буоллаҕына Нам киһитэ этэ, туохха үлэлээбитэ. Вячеслав аҕата буоллаҕына паспортнай остуолга паспортиһынан үлэлээбит эбит. Кини буоллаҕына ол үлэлии сылдьан эдэр эрдэҕиттэн ыарыһах буолан эдэр сааһыгар олохтон эрдэ туораабыт. Аны ийэтэ буоллаҕына икки кыра оҕолоох тулаайах хаалбыт. Кылааба үһэ, быраата биирэ быһыылаах. Инньэ гынан Намҥа кини улахан аймах били дьоно суох буолан дойдутугар Аммаҕа көһөн барар, Алтан нэһилиэгэр. Онно буоллаҕына Слава оҕо сааһа Амма оройуонун Алтан нэһилиэгэр ааһар. Кини Алтан оскуолатыгар үөрэнэн үөрэнэр, онус кылааһы бүтэрэн школа производства вуз диэн девиһинэн комсомольскай путевканан субан сүөһү көрүүтүгэр үлэлиир. Ол үлэлээн баран Аҕа дойду дойдутугар иэһин төлүү армияҕа сулууспалыы барар. Ити 75 77 сыллардаахха Бурятия куорат Бурятияҕа Кяхта куоракка танковай чааска командирынан сулууспалыыр. Ол сулууспалыыр бириэмэтигэр эмиэ кини ийэтигэр элбэх сулууспалыыр чааһыттан элбэх махтал суруктар иҥин кэлитэлээбиттэр. Эмиэ да кини туохха барытыгар инники сылдьан туох команднай чааһыгар элбэх диэки онно-манна кыттан, өссө кини туоҕар чааһыгар чааһыгар списарынан иҥин үлэлии сылдьыбыт. Бочура үчүгэй уонна били урукку бириэмэҕэ Сэбиэскэй Союзка наар били плакат иһин суруйаллар этэ Ол иһин кинини наар ол плакат суруйааччынан иһин кэнники илдьэ сылдьыбыттар. Онтон 77 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн ээ улууспалаан кэлэр, ол кэлэн баран тыа хаһаайыстыбатын институтугар зоотехния отделениетыгар үөрэнэ киирэр. Онтуотун үөрэнэн бүтэрэн баран Аан бастаан үлэтин бу Намсах ээ ол студенныы сылдьан өссө ээ туохтуур Хомус 79 диэн строй этэрээт тэриллэр. Онно кини командирынан талыллан студент оҕолору таһааран манна Нам совхозка хотон тутуутугар үлэлииллэр. Ол биир сайын таххан үлэлииллэр, күһүн үлэлээн бүтэн баралларыгар Нам совхоз туга Директора Дмитрий Федотович Алексеев илии баттааһыннаах киниэхэ үчүгэй үлэтин иһин бу Почетнай грамота аан бастакы грамотатын ылбыт. Бу ол кинилэр үлэлэрин үчүгэйдик толороннор уонна урукку оҕолор үлэ бөҕө буоллаҕа Ону туох баар эбээһинэстэрин толоруохтаахтарын барытын толороннор бу директортан Бочуотунай грамота ылбыт. Эп эп онтон буоллаҕына комсомол сэкирэтээрдии сылдьан манна үс отделениелаах этэ: Хомустаах, Үөдэй, Бартаан. Онно онно буоллаҕа комсомольскай фермалар тэриллэннэр эмиэ эдэр оҕолор оскуола кэнниттэн үлэлии тахсыбыт оҕолор бары таххан үлэлииллэр эбит. Онно элбэх мунньахтар, ол-бу көрсүһүүлэр, ол кинилэр кыһалҕалара иннилэрэ барыта бу сэкирэтээринэн чиэрэс барыта баран кинилэри кытта бииргэ үлэлээн эмиэ үлэ-хамнас бөҕөтө буолбута. Манна буоллаҕына элбэх мантан элбэх чемпион суоппардар, чемпион дояркалар тахсыбыттара, үүммүттэрэ. Онтон Нам сопхуоска буоллаҕына ити кэнниттэн сопхуостар Үөдэйдэр бартыһааннар туспа сопхуос буоланнар эмиэ арахсаллар. Онно Первай Хомустаах биригээдэтигэр биригэдьииринэн үлэлиир. Ити үлэлиир кэмигэр буоллаҕына бу кэмнэргэ Первай Хомустаах отделениетыгар отделениетыгар оройуоҥҥа, республикаҕа биллэр үлэ коллективтара үөскээбиттэрэ. Үчүгэй салайааччылар, бастыҥ производственниктар үүнэн тахсыбыттара. Вячеслав Иванович сатабыллаах салайааччы, бастыҥ общественник, спортсмен быһыытынан бу нэһилиэккэ биллэн барбыта. Онон дьон-сэргэ ытыктабылын ылан, биһирэбилинэн, норуот хараҕар быраҕыллан үчүгэйинэн биллэн, рабочком уонна партком туох рекомендацияларынан Кинини партия чилиэнинэн ылаллар, ылбыттара. Так, онтон буоллаҕына бу сылларга партия партия ирдэбилинэн республика үрдүнэн ыраах сытар били быраҕыллан хаалбыт участоктары чөлүгэр түһэрии үлэтэ күүстээхтик ыытыллыбыттара. Ол курдук Нам совхоз биир саамай кытыы, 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 кытыы ыраах учаастагынан Таастаах сирэ-уота буолар. Онно буоллаҕына ол Таастаахха ол бириэмэҕэ сылгы эрэ баазата баар этэ. Маны чөлүгэр түһэриигэ дьону дьон олорор, үлэлиир усулуобуйаларын тэрийиигэ күргүөмнээх үлэ саҕаламмыта. Манна буолла биир сыл иһигэр бу элбэх дьиэ-уот производственнай объектар тутуллубуттара. Өргөлөөх Өргөлөөх бөһүөлэк саҥалыы сүргүтүллэн, хаттаан тиллэн оскуола, детсад баар буолбуттара. Ол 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 бу ол баазатыгар олоҕуран буоллаҕына, аны Таастаах учаастага 87 88 сыллардаахха туспа Таастаах сопхуос диэн тэриллибитэ. Бу саҥа тэриллибит сопхуоска эмиэ партия ыҥырыытынан эдэр, анал үөрэхтээх, эрчимнээх, оттон салайааччыны эмиэ бу Вячеславы управляющайынан анаан аныыллар. Ол Таастаах сопхуоска. Бу саҥа сопхуоска буолла директорынан Шадрин Иван Дмитриевич тахсыбыта. Прорабынан буоллаҕына эмиэ маннааҕы уол Винокуров Петр Петрович ананан тахсыбыттара. Ити бастаан сопхуос буоларыгар туох Салбан нэһилиэгэр тэриллибитэ аан бастаан. Ону кинилэр буоллаҕына биир сыл ол Салбаҥҥа олорбуттара. Онтон 89 сыллаахха бэс ыйыгар Таастаахха көһөн кэлэллэр. Онон буоллаҕына дьэ ол сопхуос центра Таастаах Өргөлөөх нэһилиэгэ буолбута. Кини манна буоллаҕына управляющайынан үлэлиир кэмигэр үлэлииригэр туох баар сүөһү, сылгы көрүүтэ, кинилэр үлэтэ-хамнаһа, отун-маһын тиэллиитэ, дьон үлэһит олоҕун олоҕун-дьаһаҕын көрүү, хааччыйыы барыта кини үлэтин иһигэр киирэр этэ. Инньэ гынан бу кэмнэргэ сүрдээх сүрдээх кэлии-барыы, оччолорго таастаах суола олох быстар мөлтөх этэ. Үс-түөрт хонуга уһуох кыайан аллара да киирбэккин, үөһэ да тахсыбаккын. Оннук курдук тыраахтар, улахан тыраахтардар олох түһэр сирдэрэ этэ. Ол курдук айаннааннар оттон бу саҥа сопхуоһу тэрийэн урукку оттон бары эдэр эрчимнээх дьоннор үлэлии тахсаннар ону улахаҥҥа уурбаккалар оннук сылдьаннар ото кэлэн баран туох баар дьон кыһалҕатын барытын тэрийэ сатаабыттара тэриллибитэ даҕаны. Оннуттан ол бириэмэҕэ буоллаҕына Ол ол бириэмэҕэ буоллаҕына аны уот суох, уонна дизелинэн олорбуппут. Аны телефон иҥин диэн суох, коммутатор диэн маннык эриллэр телефон баар этэ. Ону туох баар кыһалҕаларын барытын ото онон билсиһэн көрсүһэн бу аллараа халайааччылары кытта билсэ олорбуттара. Оттон аны ол туох Сүөһү иитиитэ, сүөһү көрүүтүгэр иҥин үлэһиттэр тиийбэттэр, үлэһит илии тиийбэт буолан элбэхтик онно-манна сүүрэн Вячеслав ол-бу туохтарынан, оруйуоннарынан иҥин үлэһиттэри көрдөөн, онно наар сүүрэр этэ, үлэһит илии көрдөөн. Онно туох баар ол тахсан олорор условияларын барытын оттон тэрийэ сатаабыта. Оннуттан таһаартаан үлэлэппитэ даҕаны. Оннук Онтон ити бириэмэҕэ буоллаҕына аны суол, телефон, уот киириитигэр эмиэ улахан үлэ барбыта. Просека солонон ити үлүгэрдээх улахан тыа бүтүннүү холоноругар үлэ бөҕөтө барбыта. Онно эмиэ дьон дьон бөҕөтө үлэлээн тахсан эмиэ дьэ техника бөҕөтө үлэлээн нэһилиэнньэҕэ олорор дьоннор бары субботниктаан түүннэри-күнүстэри уот киллэрэр линия тардар баҕа баһаам буоллаадьыттан. Оннук эрэ гыннахтарына барыта тэриллиэх курдук этэ. Онно барытыгар тэбис-тэҥҥэ сүүрсэн салайааччылар онно эмиэттэн үлэлэспиттэрэ, субботник бөҕөтө буолар этэ. Бэйэм эмиэттэн барыттан дьахтар чүөчэлэр даҕаны эмиэ үлэлэһэллэр этэ. Ол курдук күргүөмүнэн сылдьан үлэлээн оттон телефон ыал аайы киирбитэ. Онтон онно эмиэ ол телефон киирэн эмиэ сибээс баар буолан олох-дьаһах эмиэ тупсар буоллаҕа Дьоннор кэлиилэрэ эҥин даҕаны элбээн киирэн барбыта. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына эмиэ тэбис-тэҥҥэ онно эмиэ суол оҥоһуута, муоста тутуутун проега эмиэ барбыта. Онно уонна өссө гаас туох боппуруостара быһаарыллыбыттара. Онон уопсайынан ити бириэмэҕэ сүрдээх улахан үлэлэр барбыттара. Онно барытыгар оттон Таастаах нэһилиэгин олоҕун уйгута тупсарыгар Вячеслав Иванович түүннэри-күнүстэри элбэхтик сүүрбүтэ-көппүтэ, туох баар сыратын-сылбатын барытын биэрбитэ. Диэхпин баҕарабын билгитин-көрүүтүн барытын ууран, оттон үлэлээбитэ. Ити эмиэ мин эмиэ онно эмиэ туох мааҕыҥҥа үлэлиир этим, продавецтыыр этим, онно дьоннор астарын-үөллэрин, таҥастарын барытын эмиэ ол Слава Вячеслав тугунан салайыытынан, кини тэрийиитинэн барытын дьэ ол киирэн тахсан таһаҕас ылыыта эмиэ биир проблема буолар этэ. Суол куһаҕанынан сибээстээн дьону Төптөрү-таары массыына таскайдыыгын, хайыыгын дьэ онно үлэтэ буолунай буоллааччы. Ону ол диэбэккэ тоҕо ордук олорон дьаһанан кэллэхпитчи. Сөп. Онно буоллаҕына Вячеслав ити ханна даҕаны үлэлээтэр, кини нэһилиэк общественнай үлэтигэр уонна культурнай олоҕор активнайдык кыттар этэ. Спордунан утумнаахтык дьарыктанар этэ. Ол курдук нэһилиэк даҕаны күрэхтэһиитигэр улуус, оройуон даҕаны күрэхтэһиитигэр кини элбэхтик волейболга, баскетболга элбэхтик кыттар этэ, оонньуур этэ, ол үлэлиирин да быыһыгар син биир ону бырахпатаҕа. Уонна буоллаҕына самодеятельнай концерга элбэхтик эмиэ кыттан концертарга кыттар этэ, ол бу фестиваллар игин буолаллар этэ, били туохтарынан тэрилтэлэринэн да буолар этэ, манна нэһилиэктэринэн да буолар этэ, онно барытыгар кыттан элбэхтик лауреат дипломан аатын ылбыта. Манна үлэлиир кэмигэр Кини өссө билиитин дириҥэтээри кэтэхтэн тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар эмиэ туттарсан киирэн экономист исписээлиһин ылбыта, кэтэхтэн үөрэнэр. Ити бириэмэҕэ буоллаҕына 1992 сыллаахха туохха сэбиэт эҥин урут сэбиэт сэкирэтээрэ председатель эҥин диэн баар этэ ол олор бары суох буоланнар баһылыктар диэн үөскээ диэн эмиэ оннук туох баһылыктар диэн баар буолбуттара. Ити бириэмэҕэ буоллаҕына нэһилиэк баһылыгынан Вячеслав Ивановиһы аныыллар. Таастаах нэһилиэгин баһылыгынан, бастакы баһылыгынан, аҕа баһылыгынан ананан эмиэ үлэтин саҕалаабыта. Бу кэмнэргэ буоллаҕына Нам улууһун бастакы баһылыгынан Дмитрий Федотович Алексеев талыллан үлэлии олорор этэ. Манна буоллаҕына Вячеслав Иванович оттон салайааччы маннык Дьону халайан иҥин үлэлэтэргэ элбэх уопута оттон мин санаабар оттон ким Нам совхоз директора Дмитрий Федотович маннык кини салайааччы буолар үүнэригэр улахан оруоллаах дии саныыбын. Кинилэр буоллаҕына ол курдук Таастаах Таастаах нэһилиэгин сөргүтүүтүгэр сайдарыгар биир санаанан былааннаах үлэни ыыталлар этэ. Өссө даҕаны ыытыахтаахтар этэ буоллаҕа дии. Сөп. Ол курдук кини буоллаҕына бу Таастаах нэһилиэгэ сайдарын туһугар элбэхтик эмиэ бу баһылык быһыытынан үлэлээн сүүрбүтэ-көппүтэ. Эмиэ оттон эмиэ туспа туох баар хаһаайыстыба Таастаах нэһилиэгин оскуолата, детсада эҥин үлэһиттэрин проблемата барыта эмиэ киниэхэ сүктэриллибитэ. Сүөһү-ас эмиэ барыта аҕа баһылыкка сопхуостарбыт ол бириэмэҕэ эмиэ эстэн хаалбыттара. Онон барыта киниэхэ сүктэриллэн хаалбыта. Онон эмиэ манна эмиэ улахан кинини кытта бииргэ үлэлээбиттэр оттон үлэлээбит дьоннор эмиэ ордук бары бииргэ киниэхэ тирэх буоланнар кини оннук үлэлээн кэллэҕэ дии. Уонна буоллаҕына ити үлэлиир кэмигэр буоллаҕына баһылыктыыр кэмигэр Дмитрий Федотович Алексеев куруутун Таастаахха сылдьар этэ. Куруутун билсэ олорор этэ, суола куһаҕан дьиэбэт этэ. Тахсан нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын бу нэһилиэк олохтоохторо хайдах олороллорун иҥин барытын билсэр уонна үлэ-хамнас хайдах хааман иһэрин, баран иһэрин, дьону кытта хайдах үлэлииллэрин иҥин барытын оттон тахсан туохтуур этэ, көрөр-истэр этэ. Онно наар постоянно сылдьар этэ. Уонна куруутун сүбэ-ама биэрэн куруутун кэпсэтэн, дьону кытта элбэхтик кэпсэтэр этэ. Уонна буоллаҕына кини оттон ити баһылык быһыытынан үлэлиир кэмигэр бу мантан эмиэ туох да элбэх өссө киэҥ былааннардаах этэ. Бу нэһилиэккэ тупсарын туһугар уонна дьон олоҕо иһин барыта үчүгэйдик тупсан өссө кэҥээн Кэҥииригэр кини элбэх маннык үлэ туох толкуйдаах уонна былааннардаах этэ. Ол былааннарын элбэх ол былааннарын туоларыгар кини буоллаҕына элбэхтик кэлбитэ-барбыта уонна араас таһымнаах көрсүһүүлэргэ, мунньахтарга бу боппуруостары үрдээҕин туруорсар этэ. Бу боппуруостары туруорсууга оттон элбэхтик эмиэ тотиитик үлэлээтэҕэ дии. Ити бириэмэҕэ оттон эмиэ бу мантан аллараттан эмиэ кэнсиэр элбэх нэһилиэнньэ атаххан кэнсиэр иҥин көрдөрөллөр этэ. Онно барытын техникатын иҥин кинилэр кэлэллэрин баралларын иҥин барытын эмиэ оттон кининэн быһаараллар этэ Вячеславна. Уонна балла элбэх киһи онно биһиэхэ ол ыраах сиргэ туох иҥин диэн суох гостиница иҥин оннук түһэр сир иҥин диэн суох этэ ону тахса таҕыстылар да оччо ыраах куһаҕан суоллаах иистээх суолга күнүнэн эргиллибэттэр буоллааччы. Хоноллор иҥиннииллэр ону түһэр ыал булуута иҥинниитэ ото ыаллар бары сөбүлэһэн хоннороллор үксэ ото билэр дьоннорбут буоллааччы. Ону үгүс киһи барыта биһиэхэ хонор этэ элбэх киһи ол бириэмэҕэ Биһиэхэ сылдьар этэ. Билигин даҕаны ол биһиэхэ сылдьыбыт, хоммут, даже тахсан үлэһиттэр даже олороллор этэ биһиэхэ онно буоллаҕына элбэхтик махтаналлар. Билигин да көрүстэхтэринэ ол Таастааҕы ол онно сылдьыбыттарын наһаа үчүгэйдик саныыллар. Уонна биһиги эбээбит Надежда Петровна Слава ийэтэ Эмиэ дьахай ыалдьытымсах, эмиэ олох билиҥҥи курдук көрүүлээх-истиилээх эбээ эбээбит оннук этэ, дьону кытта эмиэ дьахай үчүгэйдик кэпсэтэр, ипсэтэр, ылбаҕай баҕайы майгылаах, сигилилээх вообще аныгы көрүүлээх этэ. Ону буоллаҕына ону эбээбитин иһин постоянно билиҥҥи дылы ыйыталаһаллар, сураһаллар. Оннук курдук ол кини үүттээх чэйэ наһаа минньигэс этэ дииллэр, билиҥҥи лаһаныыбыт дииллэр. Ону истэргэ эмиэ оннук дииллэрэ. Үчүгэй буоллааччы. Эбээ туһунан үчүгэйдик саныыллара. Уонна биһи ол кэлэрбитигэр барарбытыгар, конечно, дьиэбитин-уоппутун барытын эбээбит көрөн олордоҕо. Ол киирэммин нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн даже олох икки нэдиэлэ сүтэн хаалар этибит. Онно то олорбутум, бу дьиэбитин-уоппутун, сүөһүлээх-астаах этибит. Барытын ол эбээбит көрөн олорбута. Онон оттон ол эбээлээх буоламмыт сырыттахпыт дьэ. Ол ити үлэлии-хамсыы сылдьан ити боппуруостарын туруорса туруорсан иннигинэн утумнаахтык дьарыктана сылдьан бэйэ аҕабыт суол саахалыгар түбэһэн олус хомолтолоохтук күн сириттэн суох буолбута. Ити 94 сыллаахха сайын от ыйыгар этэ. Бу хомолтолоох саамай ыарахан кэммэр миэхэ Таастааҕым дьоно-сэргэтэ, улуус салалтата, чугас аймахтарым уонна табаарыстарым, кэргэним Слава табаарыстара сүрдээҕин миэхэ өйөбүл-тирэх буолбуттара. Миэхэ көмөлөспүт, билигин даҕаны миэхэ көмөлөспүт, онно миэхэ тирэх буолбут дьоммун сэргэбин күн бүгүҥҥэ дылы үчүгэйдик саныыбын. Бу маннык истиҥ сыһыан оҕолорбор, сиэннэрбэр үтүө өйдөбүл буола туруо. Мин буоллаҕына ити Таастаахха үлэлээбит, олорбут сылларбын мин олоҕум саамай кэрэ кэмнэрэ дии саныыбын. Биһиги тапталлаах аҕабыт, эһэбит туһунан дьон үтүө өйдөбүлэ хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа, умнуллубат даҕаны. Ол курдук кини дьоҥҥо барытыгар майгыта сүрдээх үчүгэй, ытыары сымнаҕас майгылаах этэ уонна куруук үөрэ-көтө сылдьар, дьоҥҥо барытыгар тэҥ сыһыаннаах. Оттон кини үчүгэй хаачыстыбата элбэх этэ киһи быһыытынан. Оҕону кытта оҕо диэбит курдук, оҕонньору кытта оҕонньор, эдэри кытта эдэр, сүрдээх инник тыллаах-өстөөх, ылбаҕай тылын ылыннарар олох үчүгэй салайааччы этэ дии саныыбын. Уонуттан дьиэтигэр-уотугар даҕаны эмиэ оннук же сыһыаннаах үрдээҕин олох аҕа киһи быһыытынан булугас-талыгас өйдөөх, туох баар хаһаайыстыбабытын барытын көрөн, туох баарын барытын булан-талан биһи мин башы олох туохха даҕаны төбөбүн сынньыбакка олорбутум диэххэ. Барыта оттон кини бэлэмигэр олордохпут дии. Ол иһин кинини оттон, конечно, алдьархайын суохтаабыппыт, соһуччута да бэрт этэ. Онон буоллаҕына оттон ити биһиэхэ тоҕо иһин кини үчүгэйин санааннар дьоннор утары кэлэн көмөлөстөхтөр даже бу дьиэбитин иһин көтүрэн киллэрэн бу дьиэ бу таастаахха тутуллубут дьиэ турар. Маны барытын эмиэ Слава табаарыстара туох да биир харчыта суох барытын оттон көтүрүүтүн мин бииргэ төрөөбүт бырааттарым уонна Слава ийэтин бииргэ төрөөбүт таайдара кэлэннэр көмөлөспүттэрэ. Туох да түргэн үлүгэрдик 95 сыллаах эмиэ мин ол кини уһуох буолбутун кэннэ оҕолорбун үөрэтиэхпин иһин наада буоллааччы. Ол иһин бу аҕабыт аҕабыт туппут дьиэтэ дьиэммит кэриэстээммит бары аймахтар сүбэлэһэн киллэрэн бу миэхэ бу дьиэни манна үчүгэй баайдык олох тутан биэрбиттэрэ. Онон бу дьиэҕэ бу күн бүгүҥҥэ дылы олоробут. Ону былаан оттон бу үтүө дьоннор саныылларын тухары уонна биһи бэйэбит да санаабытыгар кини куруутун тыыннаах курдук саныыбыт. Оттон Вячеслав Иванович биһикки оҕолорбут буоллаҕына, конечно, кини оҕолоро үрдүк үөрэниэхтэрин, үлэһит дьон буолуохтарын сүрдээҕин баҕарар этэ. Ол курдук оттон кини мин соҕотон хаалан бараммын уонна кини ийэтэ Надежда Петровна миигин кытта тэбис-тэҥҥэ олорон бу оҕолорбун көрөрбөр, үөрэттэрэрбэр эмиэ олох төһүү күүс, олох аамай олох илиим-атаҕым кини баар буолан оттон бу оҕолорбутун үөрэттэрэн олох кыһалҕатын биллэрбэккэ Бу эбээлээх буоламмыт, бу ынырык үчүгэй эбээлээхпит биһиги Надежда Петровна олох миэхэ улаханнык көмөлөспүт киһи кини баар. Онон буоллаҕына дьэ бу оҕолорбутун үөрэттэрэммит туох үөрэҕин үөрэхтэрин ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэннэр үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр билигин оттон бэйэлэрин специальностарынан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уонна буоллаҕына туспа дьиэлэнэн-уоттанан ыал ийэтэ-аҕата буолан дьон тэҥинэн Дьокуускай куоракка үһүөн олороллор. Билигин оттон этэҥҥэ олороллор диэххэ. Мин буоллаҕына бэйэм олохпутун салгыыр, ааппытын ааттатар алта кэрэчээн сиэннэрдээхпин. Уонна бэйэм билигин оттон кинилэри көрөн, оттон кинилэри көрсөн, оҕолорбун эмиэ кытта тэбис-тэҥҥэ манна бары биир санаанан, оттон сүбэнэн сүбэһит-амаһыт буолан оттон бу олоробун, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсаммын. Эбээбит барахсан оттон 86 сааһыгар анараа дойдуга бараахтаабыта, өлбүтэ киһи буолла. Онуоха дылы сиэттэрин көрөн баран аны хос сиэттэрин көрбүтэ. Ону көрөр оттон дьолго тиксибитэ. Ону көрөн үөрэр аҕай этэ барахсан. Ол оҕолорун көрөн эмиэ да оҕолорбутун үөрэттэрэн барытын кини көмөтө сүрдээх улахан. Онон мин бу кэргэним ийэтигэр Надежда Петровна үрдээх улахан махталлаахпын эмиэ. Миэхэ кинини кытта биһи төрдүнтэн тахса сыл олорбуппут. Эйэ дэмнээхтик олорбуппут олох. Иннин дьэ ол көмүс уҥуоҕун олох сиэттэрэ, оҕолоро көмүс уҥуоҕун оттон оннук бэйэтин санаатын хотуттан кырдьаҕас киһи иһин биир букатын кэлбит киһи диэн суох буолла. Кырдьаҕас киһиттэн бараахтаабытын үчүгэйдик оҕордук көмүс уҥуоҕун истээбиппит. Дьэ ол бириэмэҕэ былааны ол үлэһит илиилэри үлэһиттэр илиилэр наада буоланнар дояркалар эҥин учууталлары эҥин таһаартаабыта. Детсад үлэһиттэрин эмиэ киирэн туохтан ити атын улуустартан улуустартан үлэһиттэри киирэн көрдөөн эмиэ биһиэхэ маннык үчүгэй усулуобуйа барыта баар диэн тахсаннар учуутал кыргыттар баа кэлэн үлэлээбиттэрэ. Уонна буоллаҕына ол өссө ол Өктөм сопхуостан Өктөм диэн сиртэн Хаҥалас улууһун сирэ буоллааччы. Онтон буолан Лихановтар диэн сүрдээх элбэх оҕолоох, 10 оҕолоох дьоннору, бары бытаххай баайы оҕолоох дьоннору ол олору көһөрөн аҕалбыта. Аҕалан эмиэ дьиэлээн, дьиэлээн-уоттаан олору олордон, оҕолоро эмиэ үөрэнэннэр ити Дьонноро сүөһү иитиитэ үлэлээбиттэрэ, ийэлээх аҕалара, ийэлэрэ герой этэ буоллааччы. Ону буоллаҕына ол ийэлэрэ эмиэ Намтан төрүттээх эбит, дьиҥинэн Хойутаанаптар диэннэр эбиттэр, Тамара. Ону буоллаҕына ити билиҥҥи баһылык Егор Панкратьевич Лиханов оччолорго быыкаайык хаамай кыра уоллар этэ Гошик. Онно эмиэ ол ол Таастаах оскуолатыгар үөрэммитэ. Эмиэ онно үөрэнэн ити оҕолор бары Таастаахха оҕурдук олохсуйан хаалбыттара. Билигин ити Таастаах нэһилиэгин баһылыга буола үүнэн таҕыста ол кыра уолбут Егор Панкратьевич. Билигин өссө биһи олорбут туохпутугар уһаайбабытыгар онно дьиэ-уот туттан ити уол атын семьятын кытта олорор билигин. Онон былаана ол учууталлар эмиэ кийиит буоланнар Таастаахха эмиэ олохсуйа хаалбыттара. Билиҥҥээҥҥэ дылы бары школаҕа үлэлии сылдьаллар. Бары дьиэлэнэн-уоттанан билигин олох Таастаах төһүү ыаллара буолан олордохторо дии. Онон буоллаҕына мин өссө ити Таастааҕым өссө даҕаны тупса турдун, сайда турдун, өссө даҕаны үүнэ турдун. Бары үчүгэй баҕайытык итиитик, дьоллоохтук өссө бу сиргэ Таастаах сиригэр-уотугар бары иллээхтик-эйэлээхтик олордуннар диэхпин баҕарабын. Мин баҕаһына.